At least 16 senator dem, according to tori wey dey enter for we ear, dem don deny position dem for board chairman as wey dem wan shidon for inside Senate House. This one na tori wey enter for we ear for that side so for Yaoundé. Sabi say na today e dey so wey dem get for make senator dem official official, dem shidon on top their chair wey dem go give dem that their badge. So 16 for dem, dem don deny for say dem no go be board chair for any company wey dem don ever shidon for inside. Dem wan concentrate for Senate palava. We go talk that chapter. Na so too we go tell wuna as wey small pikin lawyer dem, one dem wey dem be write exam dem dey fail, dem don make march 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 this same time na for that side so for Yaoundé. Na for sika wetin? For sika say dem dey talk say exam wey dem write am wey plenty people dey fail na big big pasha. But sabi say police people dem sef sef dem be dey dey for say wetin, make dem stop the people dem, make dem no make march march march. Then tori too dey enter we ear for that side so for Achinkong, e mean say na St. Bede's College, say e dey so principal wey dem be thief yi since for Monday, wey dem dey call yi say Reverend Father Niba. Last last, dem don left Reverend Father Niba, according to tori wey e enter for we ear. Big pa talk for this afternoon, e dey tell we say when old age e wan start catch boma tree, e go start na for yi branch dem. I say when old age e wan start catch boma tree, na with yi branch you go see as wey e go dey fall one one. Na that time you go sabi say old age e don touch boma tree. Na you wey dem dey call you say Ntungwe Isidore for that side for Angola man for Lower Muyam, na you send we big pa talk for this afternoon. I dey turn back small time. Good afternoon for outside dey. Tori for this afternoon, we go begin first na with the chapter for wetin, Labour Day wey e pass for inside the whole country, be dey na number 1 day for inside the very moon. Inside tori for Labour Day, we go begin am na for that side for inside Douala here sef sef. Make we take wuna go for place for Beseke, na for dey wey Ngando sef sef e be pass yesterday. Governor Samuel Dieudonné Iba Dibwa, e be dey for before the one. Musanga sef sef e be dey for people dem wey dem don talk say dem don do correct work for inside country here, as wey dem give plenty of dem musanga for give dem congratulate for inside the better work wey dem don dey do am. Even politicians dem sef sef dem be dey dey, gendarme people dem sef sef, security e be tanap for dey fine fine as wey people dem start march. After the Ngando, as wey we dey talk, na over march people dem march pass. But sabi say work people dem, dem dey so so cry say condition wey dem dey take work no be na better condition. Dem dey so so beg ngomna dem say make ngomna e see as wey e fit helep dem for inside chapter so for work. Sabi say plenty people dem dey cry say dem dey work for place dem wey e dey so dem be get for give dem plenty mono, but mono e no dey ever enter for their hand. All the one dem so na the kind cry dem wey the people dem wey dem be dey make march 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 for that side so for Beseke before governor sef sef. Dem talk say wetin, all thing e must to tanap fine, as wey dem talk say condition for work e must to be. Sabi say part 1 for the Ngando, as wey I talk, e concern na people dem for musanga. Yes, dem be give dem musanga. Na part 1 that for Ngando for Beseke. After wey police woman dem dey carry the musanga dem go give am, dem put am for all people dem wey dem get for take musanga. After that one, na yi wey march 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 e pass for that side so for Beseke. But sabi say Kamamburu dem too dem be dey dey shine their eye for say make any kind of confusion e no pass for that side so for Beseke. Now, sabi say we eye e be dey ever go for look far away, far away. Make we try enter now so for corner side, thing dem wey pass. Na some work people dem that, na dey we come back for that first photo dem for some work people dem wey e dey so normal normal. Their kombi dem be dey march, dem dey tanap na say no nothing no dey pass. Even this young boy wey e dey for on top bicycle, e make people dem for Beseke dem say, chai, na so people dem sabi for inside Cameroon. The boy on top bicycle, e show people dem as wey wetin e dey make e bicycle thing. Police people dem sef sef, after sun don knack dem, see side wey dem go hide. Na for dey wey police people dem sef sef dem go hide. as wey dem dey do wetin dem wan tie. Yes, na the other makombi dem wey dem dey only tanap see na other people dem. The one dem sun don knack dem sotey way no dey. Mami e dey na for on top e tingini tingini, e dey try for see as wey country dey waka for inside social media, WhatsApp and this other padi man. So na so the thing e be pass for that side so for Besseke for corner side 1. Corner side number 2, na people dem wey dem dey march, dem dey fall. Yes, I say na people dem wey dem dey march, dem dey fall. And if no be gendarme, police and army rescue people dem wey dey dey wey dem carry that ngondere run go for corner side, other people dem for surely only come pass waka on top yi skin. Dey only press am, dey say, "Reme, wake up fine, wake up, wake up," dey put you for down. According to tori wey enter for we ear, Kongosa talk na say e dey sick that sick wey dem call am say asthma. Yes, Kongosa tell we say e dey sick that sick wey dem call am say asthma. Na for seka why that wey as wey e be dey march, e fall for down. One time, dey put yi na for inside motor. We won, we won, we won. Wusai dey take am go? Hospital. So e mean say e no drink mimbo, e no chop chop, e no chop fowl, e no dance as e kombi dem. So e mean say that e company wey dey work, dey get for pay yi back all money, you understand? Because yi sick e catch yi wey dey be dey march. Yes, na yi that. See as e fall, sick e catch yi as wey dey be dey march. So as wey sick e catch yi, e no chop fowl, e no chop egg, e no chop rice, e no chop yam, e no chop pepper soup, e no chop anything wey dey cook am. So company or na which side wey dey work, e get for look the other side. As wey e no enjoy other enjoy, dem get for give yi own enjoy. Yes, dem get for give yi own enjoy. I tell wuna say my eye e be dey look far away. My eye e be dey look far away. I no be dey look na only for march pass. I sabi say march pass, all thing dey pass fine, but for corner side, thing dey be dey pass. Ambulance na e carry that one, e enter for one side. So that one na one. That one so na one side for inside this palava so, country people. Na one side that for thing wey pass for Besseke march place wey dey be glad number 1 day for the moon 2018. We go so so remain for inside Besseke. Plenty thing dey dey wey wuna go see am. I say plenty. So so for Besseke, wuna need for see as wey people dem sabi for make disorder. Dem be feel say na only primary school pikin dem wey dey fit make this kind of disorder. Police and gendarme dey hear bad. I say, dey hear bad for control the people dem for that side for Besseke for march. All man e wan tanap for number one line. I say all man. Police dey hold sotey, hold sotey, hold sotey way no dey. I say way no dey for police people dem yesterday. See as wey dem cover the whole road. Dem say make people dem respect commandeer. I say police dey tanap so, na so dem dey look place. Their eye dem dey turn for inside, eye dem dey turn for inside. Na so population too for work people dem. Sabi say Douala na economic capital, so work people dem comot plenty. Na so police dem sef sef dey confuse. Work people dey only come push, "See, see, see that one. Wuna go for back, wuna go for back." Na wetin dey push all people dem, but for outside, sabi say work people dem dey over plenty sef pass the police people dem for that side. So confusion for who get for go march, who no get for go march, na one thing that. Competition, hey, mama me eh, na me I get for march first, no be na you. Sotey police people dem dey last tire. See repe, repe don tire all. Way no dey for yi again for talk, you understand? So all that one dem so. Then I don show wuna front, no? That front so wey wuna see am, wuna leave am, wuna shidon quiet. Nadine, make we go for back. Yes, make we go for back. See, wuna see the thing wey dey for back. Na people dem this wey police people dem be get for control am. You dey see population? Na the one wey if some man, some bad man, e just come so throway bomb so for here, pwa! You go hear na say people dem don die. I say all man e be dey only hurry say e wan go march. Sometime e be police people dem no be fit for control again. All man e only start dey pass na pass. E dey push. See population. You dey see am? Some one dey fear say something bad wey fit happen. Dem start run dem, eh? Dem start run one time. Dem start climb na for on top this side. Say make something no go happen for front, then march march on top people. So other thing, dem say better. Dem say prevention e better o. Say better dey prevent some kind of thing. All people dem start run. Dey take gunshot. See dem, dem dey run pass. Dem dey run pass. Dem talk say no, this kind of one so, something fit happen. People dem start fall for down. See population, wuna see am? Wuna see dem? All man e be wan go march. All man e be wan go march. Make wuna no ask ambassador say, "Ambassador, how you manage do all this kind of thing?" Make wuna no worry. We be get people dem. We be get people dem for there, dem be dey look place. Ambassador yi eye sef sef be dey look place. See population for Douala, for workplace dem wey dem come for come march. You dey see the population? Na work people dem that wey all dem so dem comot say dem dey come march, country people dem. E be bad na bad. I say wetin? E be bad na bad. As wey population be comot, population comot. See am, throway bomb for here now so, you go hear wetin wey go happen. Dem go tell you say 1,000 people dem don die. See am, see as wey dem dey take gunshot, no? All man dey take gunshot dey run go. All man e dey take gunshot dey run go, take gunshot dey run go. Na for seka the thing wey dem dey fear say stampede, as wey dem call am, make e no happen. This kind of place, small thing fit happen for front, all man start fear, other people dem march march. So better make people dem run go dem. So na the thing that for inside place wey dem march for Besseke. Now, man, I think we go waka small small now. I want to say make we give clap for Peter Mafany Musonge na yi commission for bilingualism. At least, at least dem don do better thing for Besseke. You dey see am, no? Douala, 1er May. Small small mo waka. You dey see am? Fine. Douala, 1st May, correct. E be dey na bilingualism side. Fête internationale du travail, correct. Dem put even the trong talk for dey for French. All thing for dey e correct, and for French all thing correct. 132 edition, very good. This one e no end for dey. International Labour Day, trong talk for under. Okay, man, na di mo stop small for here small. Mo stop small for here. Voilà. 132, no be na 132rd. No, na 132nd. No be na 20 or 30, 30, 30, 132rd. 132rd. Na the thing that dem mean for the banner. Then edition, edition no get accent. I say wetin? Edition e no get accent for dey. So people dem wey dey work the work, dey do am fine. No, the one dey fine. The one no get complaint. Na the one this wey get complaint for English. 132nd, no be na 32nd. Wuna understand? No be na 32nd. Na edition, no be na E with accent for dey. So when wuna wan go do some work sometime, wuna find wuna brother too wey na Anglophone. Look the thing whether e correct, e correct. Make we go do am, make we no do am fine. So na the mistake dem that. Very good. We dey congratulate say bilingualism e dey show small. Yes, bilingualism dey show small, but mistake dey dey dey. Make one man no take the money chop am. You understand? Make one man e no take money chop am before seka say no wan share. E wan e shidon dey do this kind of mistake dem. This kind of mistake e no fine for do am. We go left Douala, we enter for Moungo Division, so so for inside Littoral Region. Na for Nkongsamba wey all work people dey meet up. But sabi say you no fit talk Nkongsamba wey you no talk palava coffee for inside Nkongsamba. Na the people dem dey go work that coffee dem. Sabi say first first time when you wan talk say Moungo Division, dem go talk say, "Oh, better coffee dey dey." Na all the farmer people dem dey work that coffee. But now so, e don bad. I say e don bad since wey plenty place dem wey dem dey look all the coffee dem, na house dem dey for coffee, e don lock. No nothing no dey pass. Motor dem sef sef dem don spoil, rotten, shidon for dey. So now so, Moungo Division no get that colour again. But on top all the one dem, work people dem be so so do their big day. And big man sef sef for inside Moungo, for Moungo Division, SDO, na yi dey dey. E see as wey all the work people dem make march, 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 march for that side, and all dem too dey so so cry say condition for work na yi be their problem. Condition for work na yi be their problem o. Dey talk for Nkunkuma say make dem better dem. Even the people dem wey dem dey give water, dem dey waste water now so for road. People dem no dey drink water, but yesterday dem be dey show people dem water. Even our brother dem, after na item 11 for inside place dem. You understand? Na item 11 for different different places. So na so the palava pass for that side so for Moungo Division, na so so for inside Littoral. Jacquino Mulum e be put yi microphone for some one man yi mop, and the thing wey Jacquino Mulum ask yi na say, make e tell we whether the trong talk for big day for work people dem wey e pass for number 1 day, e make sense. Make we hear yi. We no fit tell say that thing dey waka, because if e be dey waka, like we no go talk about all enterprise, dem no make social dialogue. Or we get dialogue wey for inside enterprise, we dey talk, we dey talk, dem no dey answer we. Chief for enterprise, dem dey talk, dem dey talk. Na so so dem thing wey dem want am wey dey pass. We no fit tell say dialogue social dey. Na for sake of that we don choose that theme this year. You know say if a country no waka, na for seka say some people dem dey come make bad report. Dem dey sell people for go arrange thing for inside industry. Dem dey come, dem dey tell that dem own. Dem go get another report. Na so we tell say thing dem no dey waka as we must be waka. Find say e change. Find say send people wey dem fit talk thing wey e fine. Very good. So e believe say the trong talk e no dey show at all at all. Another person wey Jacquino be put yi microphone for him, we be wan sabi wetin wey e really want am say make gomna e do am for work people dem for country. Make we hear. I wan say make government, because some people dem, their working condition wey dem dey work e no correct, and so government now e get for see the money wey people dem dey earn, e get for see people their health, yeah, and people their pikin dem for go school. Na all that kind thing dem we want am say make government e do am for we. Dem don talk for gomna say wetin, make gomna try for see as wey e go look out palava for money wey dem dey pay am for people dem wey dem dey work for inside country. But sabi say dem gando for that side so for Moungo Division wey e happen for Nkongsamba, wey na for place wey all work people dem be meet up for say make dem glad their big day, e no be pass with small enjoyment. Make we see the country dance wey e dey ever happen for all Sawa dem and even Bakossi people dem sef sef. Make we see am. Na the small dance wey people dem for Moungo Division dey enjoy am for Nkongsamba wey work people dem meet up for dey for glad their big day. For that side so for Nkambe too, na for Northwest side, the march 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 e be happen fine for that side so for Nkambe, as wey work people dem sef sef for that side so dey waka under their own place. E be dey na big big glad for side for Nkambe for Northwest Region. Sabi say na one of the place dem that, or one of the, for Northwest, na place dem wey plenty place people dem dey fear for seka this palava for Northwest and Southwest. But work people dem, dem be comot dem plenty for that side, and just for sabi say for inside Nkambe, dem be comot dem plenty for make their march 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 in the proper. But the thing wey be sweet population for Nkambe side na when some company, yes, people dem for Jeri sef sef, dem comot say wetin, make dem come do their march. Make we see as wey this one e pass. We dey same style so for salute all people dem for that side so for Nkambe, even as wey the country e dey some kind, dem be comot say make dem glad their big day for work day. Even you sef sef, Ta Gerard Ngala, wey you sef sef you be strong man for inside this palava. Now so we go left palava for Labour Day. We be sorry say that accident wey or the fire wey catch for that side for Limbe, we dey hear say for side for Victoria since for morning time, na light e don dey lost, come back, lost, come back, and internet e no dey stand up straight. So that image for that side so for fire wey burn pikin for inside house for Bonadikombo, we go surely get am for morning time when I turn back for here. So for that seka that fire, we no go fit forget am. So tomorrow, make wuna wait, we go talk that palava in the proper. Sabi say fire e be burn some pikin for inside house for that side so for Mile 4 Bonadikombo. For seka light wey don dey lost go on, light dey go dey come. Limbe people dem, internet e no turn up straight. So tomorrow we go come back with that image for Limbe side. Make we take wuna go Yaoundé, wey small pikin lawyer dem, one dem wey dem be write exam, dem be comot today for go for before Minister for Justice yi office. Na for say wetin? Dem dey talk say na big big pacha wey e be pass for their exam wey dem be write am. Sabi say that exam e be pass na inside last moon, and for this exam plenty people dem dey wey dem no be pass, and the pikin dem, the lawyer dem wey dem talk say dem no be pass, most of the lawyer dem talk say the way wey dem be take mark that exam no be na the correct way, say na big big pacha wey be pass. For seka that one, the lawyer dem, dem be comot this same time. Dem say dem be make their march, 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 dem go for before Ministry for Justice for that side so for Yaoundé. But sabi say police people dem sef sef, dem be comot dem plenty for see as wey dem go stop the lawyer people dem, make dem no make that their march, march, march so this early morning time. Sabi say the lawyer people dem, dem dey vex na for seka wetin? For seka say na big big pacha wey dem be make am for exam wey dem just write am. Sabi say plenty of the lawyer dem, dem fail that exam. Na for seka why that wey e dey so for inside this palava, dem be talk say wetin? March, march, march before Ministry for Justice, e must to pass. And sabi say Oga Laurent Esso sef sef, e be don talk say na fat lie, big big pomporompom, say pacha e no be pass for exam wey lawyer people dem write am. But sabi say na for seka that vex wey lawyer people dem, dem comot enter so for road today for march go for before Ministry for Justice for that side so for Yaoundé. We go remain for inside Yaoundé for so so talk different thing. Make we enter back for inside Senate. By tomorrow, we go get better image dem wey comot for that side as wetin dem dey pass. But just sabi too say for inside Senate House, na today wey dem get for give Senate people dem their small badge for their skin for talk say true, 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 wuna be na senator. But sabi say today, the thing wey go pass for dem na palava thing wey this padi man be talk, Senator Henry Kemende, wey be talk am say some people dem dey wey dem dey shidon for inside the house, wey dem get na two chair dem wey dem don shidon on top. For seka that one, commission be dey wey dem be form am for say make dem look inside senator dem wey dem get two salary dem. E mean say dem dey work under gomna, then dem don come again for be senator, wey e mean say dem go so so take another money. And the kongosa wey e pass for yi ear, e talk say at least 16 people dem, dem don deny the different chair dem wey dem be don give dem for inside gomna work. Na so dem don talk say dem wan be na only senator dem. So one of the people dem wey e dey inside the palava na Fonvi I. Mukete, wey sef sef e deny say e no go be head boy for Camtel. We get other people dem like Rene, we get other people dem like Abdoulaye Abdoulaye, we get even other people dem wey dem dey for on top chair wey dem be enter for Senate. So 16 of dem, dem don deny their chair dem. Dem say dem go remain like senator dem. So tomorrow, as wey I talk, we go enter inside this thing proper proper with the other image dem wey we dey wait am for that side so for Yaoundé. So as wey I talk for now, country people dem, principal for that side so for St. Bede's College, Achinkong, tori wey enter for we ear, na so dem don left that principal, Reverend Father Niba. Sabi say we don dey talk since palava that principal wey dem thief yi for Monday. Dem say dem don left yi this early morning time, but we never sabi whether money be pass for under or money no be pass. The only tori na say wetin, dem don left the principal for St. Bede's College for Achinkong for that side so for Belo for Northwest Region. Make we enter now so for tori wey newspaper dem talk this afternoon. Sabi say dem be dey too for break, dem don turn back after the long holiday. Make we enter for The Horizon wey e dey for outside. The Horizon, e talk na chapter for wetin? Chapter for Northwest and Southwest. Dem tell we say wetin? Catholic Church, na im wey e dey so dem don see am like people dem wey dem fit put their mop inside this palava for Northwest and Southwest. So for inside The Horizon, you go read another tori wey dem dey tell we as wey two gendarme people dem sleep straight for Northwest, and for that side so for Southwest, na another teacher again wey dem don kill am. Which teacher dem kill am? The Horizon, e get that answer. As wey so for inside chapter for Northwest and Southwest, Horizon, e dey tell we say wetin? Kamamburu people dem, dem dey bahat people dem for that side so for Northwest, according to wetin wey The Horizon e carry am for yi strong strong number this morning time. We enter for inside The Post wey e dey for outside, The Guardian Post wey e dey for outside. Country people dem, The Guardian Post wey e dey for outside this sun time, strong number for before Guardian Post. Dem say priest, yes, father, e dey so dem don thief yi, and dem talk say wetin, make dem lock St. Bede College for that side so for Achinkong. Well, na the strong number that for The Post this sun time. I sabi say by tomorrow, The Post or The Guardian Post, e go change that one for talk say dey so father, e don be na free man. So for inside The Guardian Post, dem tell we as wey tori person wey e kill GBHS Kosala discipline master, that tori e don be na palava for soya. Na for seka why that wey dem kill that discipline master for that side so for GBHS Kosala, for seka palava soya. So for inside the same Guardian Post, inside Senate, dem say after wey SDF senator e talk, na so too one time, one time, Nfon V.E. Mukete and three other people dem, dem don talk say no, we no go be board chair again for company for outside. We wan be na only senator. E mean say dem go concentrate only for one place. This one too dey come wey dem dey tell we say CDC e don lost 500 million francs. Na for seka wetin? For seka attack wey Amba boy dem be make am on top their motor. Other tori dem dey dey wey The Guardian Post wey dey for outside, e carry am as wey even tell we palava International Crisis Group wey e dey talk say wetin, Catholic Church na dem dey fit put mop inside this palava for Northwest and Southwest. The Star newspaper sef sef e dey for outside this sun time, country people dem. Inside The Star, dem tell we say wetin, strong number. Nkunkuma e don give commandia for Prime Minister Musonge and bilingualism people say make dem waka for all the region dem for inside country. Sabi say the first place wey dem land, e be dey na for that side so for Southwest. Na im mean say Oga Mafany Musonge and yi kombi dem for bilingualism and multiculturalism, dem get for turn turn all the region dem for hear wetin wey dey pass. Palava for corruption too, 1517 na the number that wey if any man e dey wan make you magu magu, e wan knack you stick, one time call president for anti-corruption people dem wey dem dey call yi say Father Masigams. Na so too e go come for the place for do thing wey e get for do. Inside The Star too, you fit read other tori dem wey e talk as wey people dem, dem don start attack na inside church, a Catholic church, after wey dem thief father for that side so for Northwest. The Star, e get other tori dem for on top yi skin. Newswatch, e dey too for outside today, country people dem. Newswatch, e dey for outside this sun time. Strong number for inside Newswatch wey e dey for outside this sun time na say wetin, on top Newswatch, e dey tell you say wetin, palava person wey sabi better work for inside book na Madam Nalova Lyonga, new minister for palava for secondary education. Dem dey tell we say that appoint wey dem give sotey now people dem for that side so for Southwest, dem dey so so glad, particularly one dem for inside Fako division. Newswatch too, e carry tori wey e dey tell we say wetin, say SDF, e don deny say e no go join for one place with Kamto for say make dem fight Nkunkuma for 2018 vote. Inside the Newswatch, you fit read other small small tori dem wey e dey for outside for this sun time. We enter for The Sun newspaper too wey dey for outside. The Sun newspaper for outside this sun time, e tell we say wetin, another week for wey people dem don die, one dem wey dem don thief am, and house dem wey dem dey so so burn burn am. E tell we the whole tori, wusai dem don kill, wusai dem don thief people dem, and wusai wey dem don burn house dem again. So for inside The Sun, you go read tori wey e dey talk palava this discipline master for GBHS Kosala wey die. Dem talk say na palava for soya wey e enter so for inside the one. This one too dey come wey dem dey tell we say Prime Minister or former Prime Minister Musonge, e cry. Na for seka wetin wey e cry? Na just for enter for inside The Sun wey dey for outside. The Sun too, e dey tell we as wey SDF, dem don show their man wey e go drag rope Nkunkuma for time for vote for 2018 president election for inside we country. Other tori dey dey for inside The Sun wey dey for outside. Last tori wey we meet up am for today na The Voice newspaper wey e dey for outside. outside. The Voice newspaper for outside today, e tell we say wetin? Say soldier people dem don start turn back, dem don start fear, run turn back for seka say wetin? Belo e don turn na place wey gun e dey hala plenty. This one na for chapter for Northwest and Southwest. So for inside The Sun or inside The Voice newspaper, other small small tori dem dey wey e concern United States, the ambassador wey e make waka for that side so for Northwest, and even palava fada wey dey thief yi for that side so for Northwest. Na some of the tori dem that with other one dem wey dey for inside The Voice newspaper wey e dey for outside. Country people dem, na so we see country for this afternoon. But before we go, we get some photo for pikin wey e don lost. Make we try for show wuna the photo. Na the young boy that, this petit frère or this small pikin. Dem dey call yi na Perry Faith. Perry Faith na yi name that. Perry Faith, no be na Perry, eh? Perry Faith na yi name that, and e get 13 years. Dem say this boy e comot for their house and e be dey go school for number 26 day for inside Number 4 Moon around that kind of 7:30 for morning time. And since wey e comot for house, e never turn back again for their family compound wey e dey na for that side so for Bonaberi. Dem say time wey e be comot for house, e be wear some sweater wey e get red colour and some small clothes for yi skin. Dem say this petit frère or Perry Faith, na yi name that, Perry Faith, e dey talk fine for English. E mean say na English man wey dey talk, e no dey talk French, but e dey talk English fine fine. So na so Oga Fomengu Edward, e dey beg any person wey don see this pikin, Perry Faith, make e call this tiny tiny number dem: 677 419 430, 671 893 833, or e meet up, e bring yi for Equinoxe Tori House for this side so for Bonakanda. Make we take am too for inside Emmanuel Macron Country Talk. Monsieur Fomengu Edward annonce la disparition de son fils, le nommé Perry Faith, âgé de 13 ans. Le jeune gars serait sorti de la maison pour le rendre à l'école le jeudi 26 avril 2018 aux environs de 7h30 et depuis lors, il n'est pas retourné au domicile familial sis à Bonaberi. Lors de sa disparition, il était vêtu d'une pull-over de couleur rouge et surtout d'une slout. Le jeune Perry Faith s'exprime très bien en anglais. Monsieur Fomengu Edward prie toute personne qui le reconnaît ou qui l'hébergeait de bien vouloir le contacter au numéro suivant : 677 419 430, 671 893 833, ou se rapprocher de la radio Equinoxe sis à Bonakanda. So na so we see country for this half time. Sabi say plenty thing dem dey for inside our pot wey we dey so so cook am. Fire wey e catch for that side for Mile 4 Bonadikombo, plus fire too wey e catch for that side so for market for Eseka. All that one dem dey for inside our pot. For some time we go turn back for inside that palava in the proper, plus chapter too for senator. If you dey on top table, chop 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 fine, bon appétit. Ambassador go turn back for some time. Make wuna hold am tight.